Chule thilhan thu asei toh, Pathen thu asei kikhet nam chu boi. Thilhan thu asei toh, asunga lutna asei chu. Mipa kam amana asei chu na. Hethei a. Pathen in thu asei teng le, tua mipa sunga chu lutna, mipa o chaman lou chu Pathen. Tun Pathen in mi toh kihou teng ana ve mong mong ta. Kon khat Pathen themgao khat direct a, Pathen o aja a, Pakai in eimusan hiche asei. Hitin asei, ati jong chu Isaiah ti. Tia kha khat a, Mosi, Israel te la pen Mosi na, Pathen tabang gel pa chu Pathen ahoupi chu la. Pathen jong apangpi amu chu la na. Ahivanga, Mosi, nadinna mun chu mun theng e ti, asunga lutna kihoupi lou pa chu, polanga pat a. Ahile, athu ajahna chu polanga kon chu la na. Asung la ngai lou chu na. Hiche a chu, agao thusei teng le mo tahsan tu ja, aseipa khu koi ham ti khu matdoh ngai chu. Aseipa chu na. Aseipa chu thilha ham. Na. Tia kha khat a, kaomi sunga lut teng le khu, na min ipi ham ati le. Eiho mina kilep hi chu. Jangpao, ahilou le, Seipao, ahilou le, koi ham, Solal, hin ti teng le kati. Mi ho jouse da chu, Solal chu pastor ham kiti, thilha bou chu la, ahin ti diu ta chu. Ahile, jou asei dan chu, thilha chun ibola, Solal kahi ti ham. Na, mi mina, kaovin mi ape teng le, tuni chan gei eiho mina mi ape chu. Satan chu eiho min khatcha chang lou chu. Pathen eiho min kiti ma, mihem min momo chu Satan chang lou lou chu. Adam in chonsetna alhah vanga, Adam hoiya na um ti thotho. Amin khel lou chu. Hia chu, themgao lhem akiti teng le, ajou seipa chu themgao lhem chu. Away from the truth na. Thutah sei lou pa chu. Old Testament ma Revelation chan gei a hi, Pathen in ahung lhung ding jong, aboncha kei asei chai ta chu. Huhhingna thu ati le themgao len jousen Pakai Jesu Christa ahung to ding, athoh ding, athi ding, athoh kit, aboncha kei asei chai ta chu. Rapture gei a asei chai ta chu. Ipi vah nam kati chu. Bible a hi avah um talou chu na. Tin thu. Atah tah chu Pathen jou asei ngai lou. Diabol chu jou pa chu. John bung 8 chang 44 a khu na. Atil abul a pat a hung chonse. Aman alungcham a jou asei. Thutah cheng lou ati chu. Ajou ho jouse apa ati chu, father of lies na. Jou teng le vision hi tah tah, themgao jong la thu asei u chu clarity sappao a. Theng tah. Elisha te kha khat a, gal thudol a, gaochang amu chu na. Asohpa jong chu amit ahonpi amu chu la na. Vanjanel te ho phatah kei cha adinpi amu chu la na. Chule melmate hung na ding lampi jong asei chu. Hilang chu hopa hi. Clear hilou ha. Na. Tang chu themgao mong mong adih ta hile, Meitei te hoilang hung kun ham. Dit jal hung kun ham. Tia kha na molanga hung kal de, molanga itin tan diu chu, lai hon jo tei tei diu chu. Ahung de ding lampi chu he sa. Amen, adih. Anina God of confusion hilou chu. God of understanding chu. Proverb bung 2 chang 8 a na. Man chihna, hetna, hetkhanna. Na. Chule ahung lhung ding ho na seipeh diu ve ti chu na. Pathen lhagao chu na. Lhagao a kona chu thu akisei le chun, aseipa chu ahung lhung ding pa chu. Atah tah soh ngai chu. Tia kha na, hiche lai mi thi talou ding ahi, mi thi ta chu example a. Na, gal asat ding ahi, ti ho chu tia kha na so chu, gao kichang hi jong le Bible a chu, Pathen eiho lama pan le koi, koi ham eido thei diu. Kei jong kasei u chu la. Prophetic mama chu. Na, Pathen lam ipan na diu a chu tahsan ngai chu la. Very important chu. Hebrew bung 11 chang 6 na khu, tahsan na pang lou Pathen lungto hoi poi ti chu. Pathen eiho lama pan na dia chu eihon ipi diu chu ipi ham, tahsan di chu la. Pathen khoma itao di chu la. Iti chu ipi ham. Agao khal khal sei hi jong le kati. Pathen thu um sang an chu la. Obligation um chu na. Pathen in ibol diu a asei, ipi pa chu ibol ding le, Pathen hung pang di chu. Ata chu igam uva hi, ama chu agao chang hiche asei, ahi tin asei, ati teng le chun tia kha na. Akile la ngau so teng le chun na. Confuse hi chu. Chule agao a chan jeh a chu mi tamtah kicha loi um kit chu. Pathen chu mi panic bol a mi sukicha Pathen hilou pa chu. Lhagao Theng mong mong chu amin jong Lhamonsah Lhagao Theng kiti chu. Comforter. Mosi chu Pathen in ahoupi hi. Solchah Paul jong Pathen in ahoupi hi. With voice. Na, kamcheng a ahoupi hi. Ahile, Pentecost ni a chu, lhagao chang ho chu. Pao chom chom thu, thusei chu. Hichu khu Pathen in ahoupi pon, amahon asei hi. Tiloi hung um thei ding in aumin. Chulai kah chun chu iseina chu Pathen in mi ajo ahoupi in asunga lut poi ti pa hi. Themkhat iga sei chen thei dem pa che. Hello na. Pao chom chom a tho other tongues kiti chu. Okay. Ibola chom tile kipana thupha chu na. Hethei a. Kipana thupha chu na. Leili mau ma kipana Lhagao Theng hung chan va khu na. Other tongues chu unknown hilou chu. Tulai hi le hetlou pao tiu chu. Ahivang hilai khu other tongues chu. Theological a ivet na le pao chom chom ati chu. Na. Aba te ka nang chu kol nei chu, kol hon pao tho khom ho dinga, kol pao ei dinga, pao ke lo chu het lou pao chu. Ahivanga chu amaho dinga het pao hi chu. Pathen dinga chu het lou pao um lou pi chu na. Aba Pentecost nia khoi le, ama, ya ka na Peter thu sei chu, ama gam pao chia, amaho pao chia ja u chu. A hearing khu. Ibola ja ham te kipana thupha ja lou vai le, atahsan thei lou diu chu. Pengthah thei lou diu chu. Lhagao hung lut dan chu tahsan chu. Thutah chu tahsan teng le, lhagao chu hung cheng hi chu. Tahsan masa hi chu. Lhagao chu phung ta hung cheng hi lou pi chu. Ya chu, ahile lhagao hung cheng pa hun koi hettohsah ham tile Jesu Christa athina, athokit ahettohsah chu. Jesu hettohsah di chu. Ya chu, Pathen lhagao chu, koi hettohsah di ham tile Jesu Christa. Ya chu mi 3000 chu. Tahsan a baptize ham chu. Ipi adoi ham ahile. Pao chom adoi ham. Soloi, tahsan a puilut chu adoi ham na. Amen. Hiti ta kasei chu. Apao chom pa ho ve pi tung o. Pao chom ahivanga chun, ken kahet lou jeh a pao chom hi ana. Apao ho, aja ho chun, ama pao cheh aja chu. Thil kidang. Akidang hi chu la chu. Pathen in na bol mo mo. IM a jong sukha chu boi. Okay. Jammu and Kashmir a IM missionary khat ache le, Pathen thu chu sei nom val a, i chu mi ho dangchah val na. Achu South India, Kerala pao a chu thu sei u chu. Amahon kol pao a ja u chu. Na. I chu ipi ham tile, kipana thupha chu min aja di chu Pathen lunglam chu. Na. Kuki hon gal jo de, Naga hon gal jo de. This important lou pi chu. Pathen a dinga chu important pen lou. Masai lou. Pathen a dinga important pen chu. Kipana thupha na ja ding, na tahsan ding, Jesu hinna na nei ding. Hiche kalval a Pathen a dinga loupi chu um lou chu. Hiche a chu, hiche nia chu, pao chu. Gam som, gam 60 val hung kikhom a chu. Hijat dinga chu interpreter chu um talou chu la. Pathen chun thu asei, a Pathen mama chun interpret abol chu. It's very practical. Ahi chu importance of the gospel. Kipana thupha min aja lou chu kho hi chu. Tulai a hung thu kithang a hin. Koi kidem lou pu chu. Na, tekah kana mi kadem hilou pi chu. Nang nadih tapoi. Nadih lou kasei chu, adih lou pa lhagao chu kasei, Satan attack kibol bu chu. Mi ki attack hilou pi chu. Min jong ki attack da hen. Chu mi ka attack lou pi chu. Ahivang a, doctrine, the teaching chu adih lou ahile na. Mi mislead abol chu la. Mi taptah pui lon di chu. Tun chan dia langa kache le, lhagao vin asei, hiche lampi chu ho hih uvin. Tujan le, Satan in ambush abol ding ti chu. Ahile hiche kama chu ipi kichat nam ham, Pathen kichat nam lou, Satan kichat nam chu. Ajeh ken kasei chu. Hinante, abang chun gava vision a, mu khat anei a sei hinante, ahipoi kati poi, hiding ahi, ahivang a, jou ahi, ahi chu, vana leiya thuneina jouse chu Jesu ahi. Anina Psalm 24 verse 1 a chun, vana leiya, asunga thil um jouse Pathen in kei a ahi. Hoilai chu Satan gam ham. Hoilai chu Satan a ham. Na. Amen. Adonbut thei lou piu chu. Tun, tekah na, tulai thuthang ija jiuvin, Gabriel in thu asei. Tarik ijat le thu asei ding hi. Example a na. Pathen chu mihem program a che lou chu. Chule Pathen hi tarik hijat le ti um lou chu. Phat hung lhung ding jouse tekah kana Pakai nagam hung lhung na ding chu sei un tile. Asai na sei tho a na. Anikho anidan tah chu vana um Pa tailou koiman ahepoi ti chu. Het ngai lou ding tamtah het u kho ngai lou pi chu. Dinga thil hung soh ti, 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 ti. Pathen ibola hetsah lou ham, eiho dinga pha ijat chu hetsah lou chu na. Chule Gabriel in thu asei e. Gabriel in asei e ti chu. Ahile Gabriel in thu asei le, Gabriel hin mi koma thu asei ti, pam langa kona asei chu. Mihem sunga lut thei lou. Gabriel chu one of angel chu, vantil ho lah a. Gabriel kiti messenger thupo chu. No doubt na. Ahivang Gabriel hi a ministry vele chun Pakai Jesu Christa pen ni a jingkah thu. Pakai Jesu nao vop ma ahung gai a cha nei jou a pat a Gabriel kiti hin message adang leiset a poh ding neilou. Nong chu na. Um talou chu. Ipi nam tile athupi pen. Vana kona thu hung kipo ding api pen chu nangho dingin naosen khat napeng e, vannoi huhhingpu na. Achangpa kipana kahin pupi nahi ve. Sei chu. Hiche jong chu mi sunga, Mariam sunga lutna thu sei lou chu. Kelngoi ching ho sunga lutna sei lou chu, pama kona sei chu. Isua chu alhem, atah a kihethei chu. Vannoi a mihem in aja dinga athupi pen chu kipana thupha. Tarik ijat le khuchi thi ding, tarik khuchi le hichi khuchi thi ding. Kipa louna thu chu. Chu vang chu. Bad news chu. Tahsan thei vang ahi be poi. Chu tun te ka na Kuki hon mi jan hi tha dei ta Meitei ho dinga chu very bad news hi chu. Meitei hon Kuki jan a tha dei chu very bad news hi chu. Pathen business chu not carrying the good news in tin bad news hi chu Pathen business hi lou chu. Hangsan tah ka sei ngam chu chu. Alang alanga Meitei jong Pathen sem, Kuki jong Pathen sem. Khat chu tam tha, khat chu lhom thi ding chu Pathen program a um ding vang chu. Ken tahsan thei pon na. Thinglhang doctor iti ho. Thinglhang doctor ho koma em ka che. Kei ka kivetsah ahipon thil ka khol ahi. Na khol ngai chu khol ngai. Athum pa chu ka ti na. Ese Kuki sunga dinga kham kham vang kipat da journalism khat kibol ahi jeh chu. Ka chen ka khol in. Amaho jong nungah chapang khat, ahilou le, kom khat chu dammo le an puilut uvin, atham uvin. Akhu chele uvin na. Thoi thei thoi uvin, phuisam thei sam uvin, akang a kithoi loi, jat jat um ahi. Ka mun, ka mit tah in ka mun na. Ahile, hiche tobang ma chun, eiho sunga jong hin, evangelist kahi, taodam kahi. Hiti ho jong hin, taona man tenga la hin. Ipi ti sei ding ham, akhut a anatna hoilai lai ham, iti ana pan tam kon nan bol ham, kidong dot dot mi tamtah ka mu, ka jai na. Taodam ho jong ijat ham kom ka che ahitai. Ajeh chu tobang thil hi ka ha mu le, jeng la Bible a khu ka vet kit na le hin, ka sei khel le la Pathen jong ingaidam intin subject to correction hi mai intin. Na khut ngam in lang taopin. Ti hin Bible a khun na. Ahin tulai hi taodam tamtah u hin, hilai hi ham, halai ham, lai kan thai doh re, ati kan no doh re, na, am dan chu um ahi. Hichu hi Bible toh kitoh inam, example chu ka ga seina khat chu, hinge kei pasal kahi, kei chu tham thei ve. Nungah chapang khat, na. Chalai khalai tah ga kitham jing hoi, melse kasa ahi. Kei viewpoint na, na. Hijeh chun hiche chung thu hi Bible toh ipi ti nam, ti ka ga doh nom ahi. Bible a chu le, Matthew bung 10, healing thu nasei a kasei hi, chang 8 na khu, thilha nodoh uvin. Aphah sutheng un, mitcho khomu suh un, elbai lam jot suh un. Ana damlou ho damsah un ti chu. Tua nasei chu dih chu. Athupi pen a Paul ho jong chun. Tia kana thilha vo mamai le, akot ho chu. Pho dit, pho jeng chu. Tia kana, Pakai Jesu chun, apha khat chu, Pakai nalunghel in eidamsah in ati chu. Apha a ho chu amehdoh lou pi chu. Na. Hiche nanun lang kho hi Jesu sanga nasat kamu ta chu. Ameh, ana mehdoh ding, ana lai lai meh ding. Akilom. Na. Hilou ha. Ala man ipi sei em tile. Kalung ahi dam in ti chu. Thu apeh tho chu, thu apeh chu. Jesu vang chu le mi ama direct 100% Pathen ahi jeh chu thu apeh tho chu. Dam in. Ahivang eihon iman ding chu Jesu min kimang chu. Amen. Jesu min a pot in ti chu. La ha. Ta chu le adamlou jong vo ding. Adamlou jong khet ding. Thilhan mona engbolna kah a pastor hong kichia kithopi a kijep khom tabang ahi chu. Ne thei a. Ama deliver bol in ti bou chu. Satan le mipa chu khan in ati chu. Koi min a, in the name of Jesus. John bung 14 chang 10 le, ka min a ipi jong le nathum u chu pan abol ding ti chu. Nodoh jong hi kei hi kailou pi chu. Anodoh jong Pathen hi chu. Amin jong aman asol achapa Jesu Christa min hi chu. Just kei chu apalai ti da. Pakai bol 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 ding kaum bou chu. Nang view jong hilou pi chu. A process dih ta chu. In the name. Vana leiya thuneina jouse neipa chu Jesu chu la na. Ama min a chu. John bung 15 sei khu la na. No, kei a noma kathu noma nago chan thu pa nabolpi ding. Napeh diu ve ti chu. Peh la ngai teng le pa ti chu. La ha. Ne thei a kasei chu. Amin ahi teng le Jesu min chu. Chule, Old Testament, ka min a kikou ka nam mite ti kit chu. Amin chu koi, Pathen in ka min, ka min ati khu Jesu ati nai chu. Na, vannoi a jong, natohna dinga jong, miracle bolna dinga jong, man ding chu koi ham tile Jesu min chu. Amin iman jong chu hun seh ding chu. Tun jong mihon mi kicha khun, amin ijat jong le kicha chu. Na. Kasei le thingnoi mi lamkai khat, mi mo tha tha khat chu, amin ijat jong min kicha chu. Umdan chu kati. Bol hi lai jong le min mai mai chu min kicha chu. Keiho kasopi kho momong lit lai chu kati na. Ya kan koti hon, bhara neilou tile, momong sopi kei tile, bhara la talou. Amin mai mai jong chu min kicha chu la na. Hitabanga Satan lenggam a dinga chu Jesu chu, amin jong chu hun ahi chu. Ama min a, ka min a nathum u ti chu la na. Ya hi nasei chu. Kei jong Pathen lhacha kahina Bible a kikhol hi a na. Chule ta Nangin jong dammo nataopi tei ding katahsan in na. Nang ipi tin nakiman. Keima hi ta chu, kasei banga chu, achunga khut kangap a katao ding. Bible a sei khal val kache lou. Kei ipi kahi a, keima formula kache ding. Pathen formula chu enough hi chu. Pathen system chu na, ama enough lhingset hi chu. Langkhat a sei dinga, the name Jesus is more than enough hi chu. Lhingset hi chu. Na. Ken taona kana damho vang hi sola sudam khat cha umlou chu. Ama mina kataopi, asudam chu Pakai chu. Pathen thangvahna na. Loupina chu ama hi bou chu. Chule, Bible a hung ve le Mosi chun thil kidang tamtah abol chu, Mosi in kei bol e ti lou hi le chu. Na. Ama na taona chu, na loupina nei musah e ti bou chu. Na natoh nei musah e ti bou chu. Ta Lamka lang a, hoilai, sadil se ka poi, eimi te chen, tao dampu, tao dampi, thilha nodoh pa, nodoh. Ya cha nodoh thei ho chu, nodoh thei lou ho sanga sang jo kigel chu. Si nonsense hi chu, imacha hilou chu, Pathen a dia miracle pui bou, imacha hilou pi chu so. Na dammo na kona na damdoh chu, Pathen a dia imacha hilou pi chu, ama bang tahsan na nei lou, Jesu Christa tahsan na hinna na nei di chu. The best hi chu. Pathen in. Chule lou thu na ga sei le. Lou a dam, thinglhang ipi pi a chop uva lou a sem uva adam. Na. Tai ho langa jong kon khat in kelcha thisan po mai sam si. Uicha po tha uva thi a thiu na. So hi Bible a outside of the Bible. Hiche lai kah tah chu na pa. Amin vang hi sei a theng hi pon tin sei pong kating. I nam sung uva, i gam sung uva, ka ga het mel si jong ka sa thim in na. Pastor Reverend khat in jong. Hoilai mun ham khat chu suhtheng na ga nei. Chunga jong chun, kelngoi thisan ti dan deuh in kelcha a tha sa in na. Chi thisan ho chun abol in se lo, lo, lo. So hi imacha hilou pi chu boi. Ahi chu symbolic chu Old Testament a hung na. Abon cha kai pointing to Jesus chu Jesu a koi chu. Kalchuh kut na bol uva thisan a nu jong Jesu a koi chu boi. Ta chu ta ta hung pha na chu na. Na. Amo moi hon photo i ta tiu le khu negative kita lou chu. A ta ta pa kita chu. Na mu am tuni chan gei common room la dunga mi negative lim a ta um lou chu. Ava negative um ja positive um chu. A shadow chu, a li na. Jesu Christa chu a ta ta chu. Tia ka na kelngoi a thisan kisu, kelngoi chu ipi i vetsah jong. Jesu chu, vapal thisan jong thi chu. Even thisan, thisan kiti jouse. Hebrai a Paul in ahil che ta khu la. Chonset ngaidamna ding ahin thisan so lou va chonset ngaidam. Uicha thisan ti lou pi chu. Bong thisan ti lou chu. Kelngoi nou thisan ti chu ipi ham Jesu vetsah chu. Pakai John the Baptist in Jesu ma khu vevin, vannoi leiset chonset pomang pa khu ati. Pathen kelngoi nou vannoi leiset chonset pomang pa ti chu. Pathen kelngoi ti le masanga kelngoi hung kithat jouse khun an doi khu Jesu hi chu. Hallelujah. Kalchuh kut na khu vantil a hung a khu thisan vet kit chu. Thisan na lou se kalchuh chu. Thisan vang hi kichu na. Hiche thisan a kiti mana chu uicha thisan na. Jesu Christa thi a mi hu, a hung kit ding lang hita a tua uicha thisan, kelcha thisan bol bol kiti ho chu. Oi tan kikhol khol le, kelcha du, uicha du, oi mai ti chu. Adi, adi, kipa um le jing. Ahi jong hung hi mai thei kikhol khol. Sei banga chu Jesu Christa thisan Calvary Cross a chu achaina hita. Chaina ta chu bai. A thupi pen chu Christian ten i dinpiu Bible, Christian ten i chipiu Bible, Bible a i sei jousiu hi i pansatnau hi ding ahi, i kikhainau jong hi ding, chujongle i khumkhanau jong Bible ma hi ding ahi. Christian ten i chipiu le i kibulphunau chu Bible ahi. Hijeh a chu Bible sei, sei ding, Bible a thip le thip ding ti hi i chipiu ahi. Hichun Bible a phatah a i kibulphu diu. Bible tilou, adanga kibulphu lou ding tina ahi. Kum hiti chan a chi tah vanga hi Bible hi tuni chana hi a kikalna le Bible adihlouna aumpoi. Bible hin koi kahi, ipi kahi, ipi jeh a hung peng kahim, hoilai mun kalhun ding ham ti lam eihil thei je. Bible a kimulou thuguh ho hi vangam ilhun teng kichih tante. Hijeh a chu Christian khat chun Pathen lekhabu Bible athip teng le eiho jong ithip jiu ding angai je. Bible in aseiseina isei diu, Bible in akhongai ngaina ikhongai diu, Bible dindinna idin diu, Bible in adinpi lou chu idinpi lou diu ti ahi. Bible in aseilou, athipna lai ho, akisei ho jouse chu idinpi jang keu hin, akiseilou ho hi vangam ilhun teng uleh chamkima ihet diu ahi. Thulhun lui a Lhagao Theng natoh dan. Thulhun lui a Lhagao Theng natoh dan ahile, Pathen in athemgao ho hihen lang, athempu ho hihen, chule aleng ho hijongle atamjo hi achung uva pansah a, hiche apansah nau chu asung uva acheng den ji pon ahi. Aman, aman nom ho chu alhagao va apuihui le ji a, abolsah nom ho chu abolsah ji a, natoh akichai teng ahilou jongle athupeh ngai a, anit lou uleh adalhah ji ahi. Pathen Lhagao chengdan lou ahi. Thulhun lui a mihem khat sunga hin Pathen Lhagao ana chengdan poi. Hijeh a chu lasempan ana sem isah jiu. Lhagao pui le a kana um lai sun, o anom nge ji kipana jing bou ti la khu. Kitepna lui context ahin. Pathen Lhagao in adalhah ji teng le mihem hi lamvai ji a, hiche alamvai teng le kithoina abol ji uva. Hiche kithoina chun achonset angaidam ji. Chonset abol kit teng ule kithoina ngai kit ji ahi. Hiche chu kitepna lui a Pathen Lhagao in mihemte chunga na ana toh dan ahi. Thulhun thah a tahsan ho chunga Lhagao Theng natoh dan. Thulhun lui a chu Pathen Lhagao chu atahsan ho sunga alut jongle achengdan pon, apotdoh kit thei jin, adalha jing thei jin ahi. Hinlah, tu thulhun thah phat vang hin Lhagao Theng hi michonse lunghei a pengthah ho sunga khatvei alut thei kalse le potdoh kit talouva chengdan ji ahitai. Pathen in atahsan ho hi chenna a einei ju ahitai. Masang laijin Bible kikim lou, Bible kikim a ana nei nailou, um jong ana um nailou jeh in Pathen in kah kom kom le gaovin ahoupin, kah kom kom le janmang thuphon ti hon ana kimusah in, akah kom kom le vantil jat chom chom ho ana mangcha jin ahi. Ahinlah, tukhang in vang Bible akimsel tan, ahinna thu ikhut un ichoi thei tauvin, thil dang a kinem a ngah jing thei ihi tapouve. Pakai amatah in Lhagao thusei lam, lamanga chule hatbe ho chu gihsalna Bible ma a anei jin ahi. Thuhil lhem ho le themgao lhem kiti hi iti hetdoh thei ding ham? Pathen a kon thil kidang bol theina nei ho chun ahinkho uva ahet thei ahi. Pathen a kon ho chun Pathen phatchomna ding ahol uvin, ama phatchomna ding ahol pouve. Pathen hatna le thil kidang bol ho chu sum le pai a choh ding ago jiuve. Thuhil lhem ho le lhagao lhem kiti ho chu iti kihetdoh thei ding ham? Hichea chu ihin seina lau point ho chu ahi. Pathen thahatna chu sumkolveina in anei jiuve. Bible, Pathen thu toh akitoh le akitoh lou aboipi louva, miho lungdei jin thu asei jiuve. Chule amaho kisut Bible toh kibangin amang nom jiuve. Bible amanchah jing vangun, Bible thuhil chu chingthei tah in mipi atahsan theina diuvin, aheikon nahna jiuvin, thudih jing asei jun thutah asei pouve. Satan, thilha hon jong Pathen Jesu mina natoh ding, thil kidang, damna, houna, chule minthanna atoh nom ahi. Pathen mina mi tampi ahin lheplhah jing ding ahi nalai ji. Satan in hena sasa, theina sasa a, hiche song chu changlah hin susah ti mo, tia Pakai Jesu koma sei chu. Asusah jing thei ahi. Abol thei ahi. Ahivanga, hiche asei lona pen tah chu, asusah kha ahile chun, Satan thu a nung ding hita chu. Hiche concept ho jeh a chu, bol chu abol mo ahipoi, ahivangin mihem chu changlhah kiusia hi ngaipoi tia Pathen thu toh atekah pa chu um ahi. Hitabang ahi. Tua ihin sei chu Satan in thil kidang bol, damna dinga ama hou ding, ama chu ihou uva la kidam e, idammo tengle ilunglhada hipei. Minthanna ding, hitabang ho chu atoh nom ahi. Pathen in asoh themgao ho koma akilah a thu aphon ding tengle, ama changseh a koma akilah in thuphon abol jin, mipi lah a Pathen in thu aphong ngaipoi. Pathen in ama a kona kipana thupha hihen lang, manthahna ding le gotna thu hijongle, vantil le mihem ho bou amangchan thu asei jin, thil abol jin, Satan thilha kiti chu amangcha ngaipoi. Pathen mi sunga lut in thu aphong ngaipoi. Mosi le Pathen in ni 40 sung akihoulim lhon in asunga alut poi. Mi sunga lut kiti chu thilha ahi. Themgao lekhabu jouse le scholar lekhabu jouse, commentary jouse sim ahile, kitepna lui a Pathen in themgao te ho, thempu te ho amanchah hi asunga lut khat chang akimu poi ti chu akichen e. Jesu Christa in eingailutnau thu, gospel thupha seiphong dinga Ama thalhenga asol hi mihemte bou ahin, vantil jong asol pon, thilha jong amangcha ngai poi. John bung 20 chang 21 chu, Pan, keima eisol banga nangho kasol nahiuve. Pathen mihemte koma akilahna mun jousea kisonglal tah in thu asei ngai pon. Keima che tange, keima hung tange ti report abol ngai poi. Pathen in amite koma thuphon ding nikho iti ho jong hi phat atip jong akimu kha pon. Mi sunga jong alut kha pon ti ho jong chu isei u ahi. Pathen in nam them dinga alhen Israel te tilou namdang avelin alheng kit tapoi. Pathen in ibola Israel te chu alhen ham? Amaho jong akithangat nau chu, chidang namdang ho chu ichom beh khat a mu uva na, keiho Pathen namlhen kahiuve tiuva, midang sese chu mi mit a jong mu lou khop gel a khu ana gel nau jong um chu. Ahivanga Pathen in chidang namdang ho jong chu abang kumkum le a Persia lengpa ho, Babylon lengpa ho bang chu Pathen in ahin tundoh ji a. Amite kiti vang chu amaho soh a kaimang ding, amaho gotna pe dinga chu midang jong amanchah kit ji tho chu. Akhuti ahile, Pathen namlhen tia amaho akithangatpiu, akiletsahpi pau hi Pathen in alhen nau pipen hi ahetchet lou teng le Pathen gotna ape ji e, tia lah thei ahi. A purpose le a reason chu Israel ten akituhchah uva ahet thei teng le bou Pathen lung atu uva, Pathen in namlhen a akoi u hi amaho kihoithosah, amaho kiletsah, amaho let le leng, amaho loupina nei teng le Pathen in mi khutnoiya koi jiu ahi, ti chu ahi. Ipi jeh a thuhil lhem a ilhahlut khah jiu ham? Bible thuhil sanga eima thilto joh kitahsan. Bible thuhil chu mu a tahsan sangin mu louva tahsan anunnom joi ti hi ahin. Ahin mihemte hi mu louva tahsan sangin mu a tahsan joh hi akitoh det jo ji e. Min khulanga che hi u, anamse e ti jongle kiche nom na. Ga kiche chen tin, kate namse tave kiti teng le chu kihe ro be chu. Min che hin anamse e ti. Hitabang chu ahi. Bible isim lhahsam jeh uva, Bible thuhil hetna lhahsam jeh jong hinte. Midang Pathen thuhil a kingaina lai itam jeh u ahi. Christian hinkhoa ipilhin diu bang uva, ipilhin lou jeh u. Hiche jeh a jong hi thuhil lhem kiti ho, Bible jong ituhchah thei lou uva, ilon lele khah jiu hinte. Pathen thu sanga eima ngaidan le thilto dan ho sangjo a ikoi uva, Bible ikilamkaisah lou jeh u hinte. Athusei ho ingainom jeh u ahi. Ajeh chu thuhil lhem hon mihem in angaichat, angainom nom aseipeh jiu ahin. Ama ding angaicha ho aseipeh ngai pouve. Kilungset le leiset ngaichatna sanval jeh ahi. Thuhil lhem hon, hilai muna nahung u le nei le gou, lolhinna chule vang le ham namu diu ahi. Van gam a namin kisun ding ahi, ti ho apansa jiuvin ahi. Thil hekhen ding dan lhahsam jeh le patepna, himong nam himong lou ham ti hetchetna lhahsam jeh ahi. Hiti ho jeh a hi thuhil lhem ho a ilhahlut jiu hinte. Satan le thuhil lhem hon jong Bible amangcha uve ti het angai ji. Satan in jong Pathen chu hingjing Pathen ahi ti chu ahet e. Ahe in Pathen thu a jong amangchai. Tekahna a, vannoi leiset hi solar system, nisa, planet hi abang le get, abang le ko itiu ta. Achaina pen Pluto hi akah le mang ji, akah le um ji ji ahi ti chu lekha them hon asei ju ahi. Ahile, Joshua khanglai a, Joshua in gal asat na, ni lhum kona, amelmate chu akitheh chai gam diu, akitheh, ni ahung lhum a, amelmate chu ajam cheh uva le, ijat ham khat chu jam mang diu, galjam um diu, mun khat a hung kiform kit uva, ahin do kit thei u ahi jeh a chu Joshua in, hiche mite chu athagam hil theina dinga chu, Pathen koma taova ahile, Aijalon lhang, vumvel lah a chu nisa ding den tai ti khat Bible a Joshua lekhabu a um ve to. Hiche bang khu tekahna kahin lah ding ahi. Hiche khu hoitah a igel a, tu khang a hi in vet kit a hi, Bible a chu nisa ding den tai ti chu ahi jing. Ahile tu khang a hi vet na le nisa hi Ading den sa dan a hung um chu ana. Nisa hi um um jing, lekha sim ho high school a jong kichoi hitan. Nisa hi a um sa, leiset, Mercury, Venus, Earth kiti adang sese hin nisa hi avel le le a, khatvei alhin teng le kum khat ahi ti chu isei u ahi. Nisa hi ading dan dan, akhuti le Bible hi hetna chihna lhahsam jeh a jong mihemte hin amaho lunggel a ana sutnau jong phabep mama ahi ti chu hetdoh thei. A concept chu ipi ham iti le nisa, lha, chule leiset hi atang dan in Joshua in gal asat in gal ajo uve. Amelmate koima jamang talou. Khu hung jing hen lang le jamang chai thei uve jeh chu. Ajamang chai masang uvin nisa ding dan in melmate jouse athat e. A concept pa chu, anisa din dan le din lou lou jeh chun kinil leu hen. Anina Bible a pansa ihi diu. Ikinil diu kichai thei lou di chu. Ajo jona le Bible hi adih poi tinau jong hung um ding ahi. Pathen min pan thusei jouse, gaochang jouse, thil kidang bol jouse, mi sudam jouse, Pathen a kon ahipoi ti sumil hih in. Nangma ngaidan le dihna sahna lunggel hilouvin, Bible in ipi asei jem, Bible thu toh kitoh nam, ti joh ahi, ivet kah ding u ahi. Bible hi limlang tabanga, ahoilou lai, hoilai um am, amersi hoilai um am, limlanga, mingsi lai kivet teng le, ikimu da, ikisem hoi thei banga kha. Bible chu, thilsoh ho toh hin, kitoh hinam ti hi Bible toh hin, ivet kah jiji u angai ji, ti hi ahi. Hia chu Satan hi lungthim them tah. Hiti ho jeh a chu Matthew bung 7 chang 22 la khun Pakai Jesun ahin sei ding ho. Pakai na min a mi koma hung kisei ding ho. Thilha kanoda, bolmo kidang kabol hilou ham, ati diu. Ahivanga Pakai Jesun, keiman nangho kahe papoi, anti ding ho hi. Hichu ho chu, chalak tah a, atahsan u. Ahi mong mong, Pathen min a kibol mong mong hi bou chu. Ahin ti ding u ahi. Ahinla Pathen in, amaho chu, chu chu kahe papoi. Ahin tina phat um ding ahi. Ti chu Bible a jong aum e. Gaothu itiu jong chu. Kitepna thah chan hi Pathen in themgao thilmu Revelation a Bible hi lhingsetna eipeh u ahitan. Alhangpia gao akiti vanga hi Pathen in amanchah a hiche chom chom ahi. Abang chu hilai hin sundoh in, hilai hin hin jih in, melchih in, hiche hiche ti ho tabang na. Abang chun thilmu amu, asutdoh sah Bible chu alhingset ahite. Amavang tulai a thilsoh ho hi ivetna hile, akitoh louna ding pa chu a Bible mama hi pansah ding ahi. Gao iti teng le, gao thuphon hi Bible a inei pau hi alhingset ahite. Achamkim nailou, avat vang chu Bible in asei banga chu achamkim, abulhing ahung teng le, akimlou chengse, akimlou chengse jong chu achamkim ahung teng le, beisuh ding ahi. Kitepna lui banga, themgao ho banga, Pathen in amite koma, hiche seipeh o, hiche seipeh o, ti ho chu um talou ahi. Ithina diu phat hetlou ho jong hi, ta jong ka kum kum len, hiche len katha gun, hiche len thi ding ahi ta, ahin masei ji ho jong khu, gin ding, tahsan ding, kichat ding hilou ahi. First John bung 4 chang 1na jong. Ngaitah ho, nanghon lhagao tapou tahsan hih un. Ahin amaho chu Pathen a kon ahi, ahilou hettohna dingin, lhagao ho chu kholtoh in patep jiuvin. Ajeh chu vannoi leiset chunga hin themgao lhem ho tamtah asohdoh tai, ati. Masang laiya themgao ho hi Pathen in amanchah ding teng le thil chom cheh a amanchah ahi. Ipi ti amanchah am? Mosi bang chu Pathen in akimusah dinga chu hamhing boh lah a meikong a akimusah ahi. Na, hitabanga chu masang lai themgao ho chu akimusah kicheh tah a ahoupi chu Mosi, Mosi ati a, hoi o Pakai ati chu la na, hou chu, kihoulim a chu, kicheh hi chu. Chujongle, nadinna mun chu mun theng ahin, nakeng chu suhlha nata, angai hi chu. Kicheh chap chap oging tah a ahin. Tulai a ihui nun dan u, thilsoh pa khu ivetna hile, ging jong ging lou, athil um dan chu kati hi. Agin lou ni kikah a chu kipu lele, kidom lele. Hichu kati. Bible toh akitoh lou dan chu. Tekahna, masang lai themgao ho chu vetsahna, Isaiah themgao pa, Jeremiah themgao, Jonah themgao, chule themgao dang dang ho chu. Lim geh cha chingthat a, navah tah thu asei u hi. Tua eiho dinmun a thilsoh hi. Kho helouva thu kisei chu. Hichu Pathen thu toh kipumto lou. Lhagao lut lou hi. Themgao ho koma thu asei a jong chu Bible pumpi a hi koimacha Pathen in mi sunga lut in thu aphong e ti Bible a umlou ahi. Aseipeh tho, kicheh tah a aseipeh tho ahi na. Mi sunga lut chu thilha hilou le koi hita ding ham. Corinth thot nina bung 2 chang 12. Satan jeng jong chu avah vantil mel aput ji ahi, ati chu. Ahile, atua hi ahung kit ding phat, tua Lamka langa sopi ho thil dinmun suhpa ho. Ahung ding phat, kahung kit ding ahi, ati hi chu. Hitabang ho chu ivet na hile, themgao chu la dinmun a chu ding banga um ahi vanga, hutile Bible toh akipumkal ding le. Satan jong chu vangam um kit ding chu anop ding dan chu angahlel ding, ahivang chang thei talou ahi. Ajeh chu Satan chu ngaidam chang talou chu. Engset jeh le mihemte hi vangam a i um diu hi anop lou jeh a chu, a engset jeh na, athangset jeh a chu mihemte eipui lamvai jeng chu. Vangam a umsa, Pathen lunggel ngaito ho hesa khat in. Tua mihemte kholai a ichen diu chu iti thangset da ding ham. Athangset jeh a, hichan gei a hi mihemte chunga hi na atoh. Hiche chu anatoh dan pa chu, khonung teng le themgao lhem hi tahtah, kaminai tabang bang tahtah ti ho chu hung um ding ahi, ti kicheh thei uvin ati hi. Hiche kal a jong hi eipao a kicheh. Adang ipi um dem. Khulai mun a gatao lou khu, ataona kisanpeh lou tabang. Chuchu hilou ahi. Akah le Pathen in Kukite bouseh hi anam lhan a, anei kit na. Adang adang hi pumpei a pai dan a isei kit u jong chu, hiche chu Pathen thu toh kipumto kit lou ahi. Pathen in agonsa heta, agonsa kisan jong nikho le phat na postpone hung kibol ho tabang na. Pathen in khatvei asei, atepsa chu kah chun namasun um ngai lou ahi. Seima Bible ahi tile hilou, ahipoi tile hilou ahi. Hiche ho bang chu kah chun lele, i chun lele, kiseimo ji ti ho tabang ho chu mihem lunggel suhtoh ahi dan pa chu kilang in kilang ta behseh ahi. Tulai GMFDI ti ho in mi akhet lhuh na kei u. Tua nahon hitia nei ti bol lou na khuti u. Bible in aphal lou iti vanga chu amahon ahin sei teng ule, Pathen chu ima jouse bol thei ahi, ati khat. Pathen bolmo neipoi, tina, ti thuchang asei u khat. Anina a, Pathen in, hichan gei hi thaneina kanei atipoi, ti chu. Ipi asei nam tile, tua hi kanop nop kasei be thei hi, mihem kote koma. A limit ka umpoi. Hiche phat chu kasei phat le kichai tai ti umlou in. Tua hi anop nop asei jom jom thei ahi. Hijeh chun Pathen chu thilbol thei ahin, athaneina kemlou lai, kemlou ahin, chule kaphat le kichai tai atina umpoi. Pathen kaphat le kichai tai ti ngaipoi, ti chu. Ahile, hiche jal a khom mo hin, Pathen in hiche sei e ti a, Bible a asei son ngamna khu hiche thuchang a hi pansa hiu chu. Pathen thilbol theina nasuneo ve ti ding dan hi a. Pathen hi mun jouse a um, thil jouse bol thei, thil jouse hesoh Pathen ahi. Pathen hi thil jouse bol thei, thilsempa Pathen ahi vanga, aman eipeu a Bible toh hin athilbol ho kikal ngailou ding ahi. Akikal ahile, ama lim le mel pua mi kilep ahi ti chu. Tun, tua thilsoh khu ivetna hile, thuphon iti khu chu. Thu hung kiphong ji, a GMFDI kiti chu, a subject chu ma hi. Nu neilou, pa neilou, mitcho elbai, adammo, ahahsa ho, kivetkolna, hiche mun chu ahi. Lhagao thilpeh achom a, thilha sanga nodohna chong chu lhagao thilpeh achom ahi. Manchah dih le Pathen loupina ahi. Imanchah dih lou le Pathen loupi jou lou ding ahi, chia jong chu. Tua thuphon iti pa khu, hiche muna aum tah jeh a chu, amun le outcome pa khu achom chom sohdoh a, mi atamjo khun GMFDI khu pumpia, pumnol a kinol jing dan khat na um chu. Mi abang khat khun, atahsan a khun, ijat in kisei jongle, vangam a um kibahsah uva, adang sese meidil a um dan a imu chu. Thuphon, ahilouva le, Pathen hatna sunga taona pa khu, base chu. Athuphon hung ikhat theina dinga chu, athuphon pa hi mi ahung kikhop khom theina dinga chu, taona a khu kilep e. Ataona chu kithe hilouvin. Ataona chu kima hilouvin. Ataona chi, ataona ngai mo khun, athuphon toh khun ame thau hi chu, i hettheina diuva chu. Ataona khu kime a, ataona chu kithe ahipon, mi abang khat in taona nadem ve, taona nathe ve, taona mun hiti tin nasei ve. Akime jeh a chu dihthei talou ahi. Ataona pa chu atahsan chate eihetnau hi a. Hiche hetna a kona chu athuphon pa hi ame jiji, iti pau chu chu. Hiche athuphon a chun, thuphon ho a khun Bible chang jong kibelap jiji, Bible chang chu asim ji tho chu. Pakaiyin, nalung u haijun, hung kisih un tauvin, gam kapeh ding neive. Amahon sei hijongle aumsa chu la, ina jong kisim thei chu la. Amahon khulai asei jeh uva chu thil thah hijong, hilou pi chu me. A Bible chang mama khu quote abol uva. Ajeh chu athah beh a asei uva le chun Bible hitalou ding chu. A Bible chang mama kisei ho khu, ajih lut uva. Abol jouse khu ajih lut uva, tua khu Bible sanga chu khu asim kit got u ta chu. Bible thu mama hi ti vang uva chu, Bible thu toh adang kihel pol deh u chu. Pathen thu chu kihel pol thei lou ahi. Atheng iti le theng ding, abuh iti le buh ding. Na, Pathen angsunga tahsan thei ihi, ihi lou ding pa chu, chang si le chang tah kisep ding kiti chu, chu chu. Asi le atah kisep ding chu, ahi le hi kicheh, ahilou le hilou kicheh ding, jang kei kei um ding. Hijong hi mei thei, asei hat hat lang, abol hat hat lang ti chu hithei lou ahi. Hichu chu Pathen angsunga hithei lou ahi. Hia chu Pathen thil jouse bol thei, mei jouse he ahi. Ama vang het ding chu Satan jong chu athi vang chu athodoh thei lou ahi. Thil jouse abol thei thou ahi. Pathen, Satan thilbol theina pa, Lucifer thilbol theina pa, het thah angai jeh na. Ama vang chu, ka kum kum le, hilai mun na khu, gamlang kahi, khulai lang kahi, sila kahi, kiti ho khu, ijat mong mong kithat hitan. Akithat doh sisi jong khu, among mong ta chu. Ama vang chu, lhagao hi thi thei lou ahi. Thil um dan chu na, Pathen lekhabu a chu. Ipi ham khat khu abol teng ule, ani seival doh ji uva. Ahivanga chu apansatna chu taokhomna mun ahi. Ipi ham, kiminvona khat khu, taona meiti kiti tan. Lhagao meiti na. Kon achen ni kha a, ahi chu chu kiti. Itia ani kiti pan a, kon a mei acho ham. Hoitah a gel ngai hi chu. Thilsoh ho hi, tua isei bang uva chu Bible hi, Bible a, Bible vang hi dinpi jou ponge iti le vang chu thil chom ahi. Bible sangin thil thah joh kihol tange iti le thil chom hin tin. Pathen kahouvin Bible kadinpi iti le Bible a kimu sisi vang chu jangkei dinpi ding, jangkei chepi ding ahi. Na, hiche kalval a hung thilsoh ho hi aum ding ahi ti hin, iti lamdol a hung um ding ham. Thilsoh ho hi dih ham dihlou ham Bible toh ivet kah le. Ti chu ahi. Tikhom ding kisei lou, chen ding kisei lou, suhmit ding kisei kha lou ahi. Ama vang chun, Pathen lekhabu theng in, nangma vang natao teng le, na indan sunga kot kikam khum in lang taovin ati chu. Kiloikhomna vang chu, taokhomna phat bih kisem a itaokhom u ahi. Hoilai mun a kitao jongle, Pathen toh kinai a, Pathen san thei doh le, itao doh le vang chu Pathen san ding ahi. Hichu chu gamgi aumpoi. Chule, thuphon kiti chu, houin a kikhop uva, houbung secretary pan thu aphon tabang. Na, akah le suh, akah le suh lou, akah le igal u jong hi aumlou tabang a asei jiu na. Um thotho. Lamka khopi sung tuia koima thi talou dingin, ahung kisei chai hapta ni hung lhing nailou va, alhang lhing nailou va. Suh suh jing. Leiset chunga a chu cho chu nang le kei kham thei hilou ahi. Nungah gollhang ho kidei behseh, kingai behseh jeh uva. Chung cho lha suh da ta nati tabang chu. Suh sei tou sei ta. Nang sei mana chu suh da, nang sei mana suh ding hilou chu. Suh na ngai nga suh, lhum na ngai nga lhum ding bou chu. Chubanga chu thuphon kiti jong chu, thuphon mong mong hina chu. Thilsoh ho, hung ding ho, hiti tai, hiti ding ahi, khati ding ahi ti chu hi a. Ahivang chu Pathen thu chu ahipoi. Pathen thun pansa jongle, Pathen thun helhut ding igu jongle, Pathen thu, Bible kalval a, ahung chal be vang chu, eihon jong chih thei ngai ji. Bible thu kiminphahna, Bible thu kiseina ho vang chu Pathen thu ahi nai. Na, tulai a America tah, taipi tah, tong kitekah, tekah nan sei. Abang le, hiche che hung hi ding ahitai, hiche che hi, hiche limpu hung kiti pa chu. Akituna kan um jongle, A concept ma chu hiche chu i ga la a, kitilkhouna i man thei jong le thilpha chu. Thilpha a la ding ahi. Amavang chun, leiset chunga chu, asuh jouse chu, Bible toh akitoh chat chat ne ta, pinpoint um louva ahile, akitoh poi tia la ding jong ahipoi. Gao thu kisei ho hi, Bible thu kisei ho hi, aguilhung jong, aban ban hung um intin. Leiset khang kichai chan a, guilhung soh kei ding, akisun lou ho jong van gam ilhun tin, ihet be nalai ding. Hiche chu ahin. Tulai a themgao, ahilou le thempu kiti ho hi, themgao kiti hi, Bible asei dungjuia chu themgao thilpeh pa hi um talou ahi. Amavang chun Christa lhachan a itoh hi tua hi. Lhachan a itoh nauva chu thilpeh chom chom ahin. Ana toh chat chom ahi. Akiminvona hi, eiho, Kukite ho pao hi, lhahsam ji ti diu ham. Thempu iti le tulai kin thempu iti ho jong hi. Akimanchah dan jat chom chom hi chu. Masang lai kin thempu ho chun, themgao ho chun, thempu ho chun, gentheisan aso uva, tulai thempu in gentheisan kaso lou piu chu. Thempu, thempu kiti vanga chu, natoh dan pa, outcome pa cha chom chom e ti chu sumil pou te na. Tabanga chu, themgao natoh pa hi, kitepna tha um talou hi. Pakai, kitepna tha langa, hiche themgao natoh hihen lang ipi hijongle, gao thuphon hijongle, aboncha hi, um talou hi. Um talou jeh a chu tuchung thilsoh ahi. Pathen in, ei chu asei chu gamgi in nakoi uve ati pa chu hilou ahi. Pathen asei pa chu kipel thei lou ding ahi. Amavang, kei bang khat chu, kasopi pa khat chu, Boi, nang khula khun tunia nache u che hi o, ajou le hilanga khun gal a um in, kisuhkhah kitoh khan um khante ati chu. Kaseipeh chu, kaga ven hi chu, kangailut ji hi chu. Amavang chun, ama dinga themgao kahi lou pi chu. Thempu kahi lou pi chu. Ahi tabang khat na khu, gel ding ahi. Leiset chunga hi Bible tahsanna chom cheh, doctrine chom cheh kiloikhom ihi. Ahivang ikinepnau chu khat hi kit chu. Ikinepnau chu khat ahin. Athupi pen tah chu leiset chunga hi Pathen igin uva, Pathen itahsan uva. Kilungkhat a lhagao ga ho se hi inei uva ahile, ahi chu sese lungput ho chu bei tante. Bible hi inei u ahi jeh, ikhut a ikichoi u ahi jeh chun phone a jong aum in Bible hi. Nikhat le chang khat khat beh, chang ni ni beh hi sim sim le hen. Ajo jo na le ibuinau. Pathen thu a buina inei teng le Bible hi doh thei dinga lom idoh uva. Pansahna dinga lom ipansah uva le, hiche a chun eiho dingin phante. Kah lah a, hetna lhahsam jeh a, seikhel, seival jong um intin, ajeh chu Pathen thu hi gil in, mihem kamchenga hi seichai thei ahilou jeh chun, hichu chu hung hitante, keima phat chan chu tante, kakipah e.